Tulungagung dikenal sebagai Tulungagung bersinar dengan semboyan ayem tentrem mulya lan tinoto. Keadaan kotanya indah, bersih, rapi, masyarakatnya ramah, religius, gotong royong, dan guyup rukun. Tulungagung terdiri dari 19 kecamatan, 14 kelurahan, dan 257 desa. Salah satunya yaitu Desa Sanggrahan. Desa Sanggrahan terletak di Kecamatan Boyolangu atau sekitar 15 menit dari pusat kota Tulungagung. Desa Sanggrahan sudah ada sejak dahulu, tepatnya pada tahun 1890. Desa Sanggrahan jumlah penduduknya keseluruhan adalah sekitar 2.941. Ini jumlah penduduk secara keseluruhan. Gambaran yang kita peroleh dari data desa itu 99,9% beragama Islam. Walaupun di Desa Sanggrahan ada peninggalan-peninggalan, tetapi peninggalan-peninggalan itu kelihatannya terkait dengan bidang agama tidak ada. Desa ini juga disebut dengan Desa Purbakala karena banyaknya bangunan-bangunan bersejarah. Sanggrahan berada di dataran rendah dengan luas sekitar 199,8 hektar. Desa Sanggrahan terbagi menjadi dua, yaitu Sanggrahan Lor dan juga Sanggrahan Kidul. Sarana pendidikan yang ada di desa ini yaitu SD Negeri Sanggrahan 1 dan TPQ Al-Huda 2 yang letaknya di Sanggrahan Kidul. Sedangkan di Sanggrahan Lor terdapat SD Negeri 2 Sanggrahan, TK, dan TPQ Al-Huda 1. Potensi ekonomi yang ada di Desa Sanggrahan adalah pertanian dan perikanan. Wilayah Desa Sanggrahan seluas 51,70 hektar lahan pertanian menjadikan masyarakat mayoritas sebagai petani. Lahan pertanian di desa ini banyak ditanami padi, jagung, kedelai, sayur, cabai, dan palawija. Potensi ekonomi lain yang cukup besar setelah pertanian adalah perikanan air tawar. Warga Sanggrahan banyak sebagai pembudidaya ikan air tawar yang mayoritasnya jenis ikan hias seperti ikan koki dan koi. Budidaya ikan air tawar di desa ini bahkan sudah dipasarkan hingga ke luar kota juga luar pulau. Omset yang dihasilkan dari penjualan ikan cukup menjanjikan bagi pembudidaya karena bisa sampai ekspor ke negara tetangga seperti Filipina. Potensi pariwisata yang ada di Desa Sanggrahan adalah Candi Sanggrahan, Gua Selo Mangleng, dan Selo Green. Candi Sanggrahan dan Gua Selo Mangleng adalah situs peninggalan sejarah yang saat ini dijadikan sebagai tempat wisata, edukasi, dan penelitian. Selain wisata sejarah di desa ini juga ada wisata modern yaitu Selo Green yang lokasinya berada di sekitar Gua Selo Mangleng. Candi Cukup atau yang biasa disebut Candi Sanggrahan berada di Dusun Sanggrahan Lor. Candi Sanggrahan terdiri dari kompleks bangunan induk dan bangunan perwara di sebelah timur. Bangunan induk terbuat dari batu anandesit dengan isian bata berukuran 12 meter kali 9,05 meter kali 5,86 meter. Gua Selo Mangleng berada di lereng gunung, di mana di dalam gua tersebut terdapat relief yang jumlahnya 32. Relief di dalam gua menggambarkan bidadari-bidadari yang melamar Arjuna. Gua Selo Mangleng dikelola oleh Museum Trowulan Mojokerto. Akses ke Gua Selo Mangleng cukup sulit karena jalannya licin dan lumayan curam. Gua Selo Mangleng selain dijadikan sebagai tempat wisata, edukasi, penelitian juga digunakan sebagai tempat ibadah umat Hindu. Pemandangannya di sekitar Gua Selo Mangleng sangat sejuk dan asri. Selanjutnya yaitu Selo Green. Selo Green adalah tempat wisata modern yang ada di Desa Sanggrahan. Tempat wisata ini lokasinya dekat dengan Gua Selo Mangleng. Selo Green menyediakan berbagai wahana wisata mulai dari kolam renang hingga kuliner.
Tiket masuk ke Selo Green cukup terjangkau, yaitu Rp5.000. Kita bisa puas menikmati wahana yang ada. Selain wahana bermain, kolam renang, di Selo Green juga ada tempat kuliner, bahkan tempat ngopi. Pengunjung yang datang pasti tidak akan kecewa karena di Selo Green selain berwisata, kita juga bisa kulineran. Sanggrahan juga ada pencaksilat PSHT yang usianya hampir 6 tahun. Pencaksilat PSHT Rayon Sanggrahan ini terdapat beberapa tingkatan dengan anggota berjumlah sekitar 45 orang. Pencaksilat PSHT Rayon Sanggrahan latihannya setiap minggu sore. Kegiatan-kegiatan yang sering diadakan selain latihan rutin adalah mengikuti event pencaksilat serta kegiatan sosial lainnya. Go to that place where I took you last summer before the fall, where the sky was purple and we drank from the bottle. We felt it all by the lighthouse on